Today's roundtable organized by the French Embassy, Ocean Eco Alliance, and Fiji Museum reflect a crucial intersection of traditional knowledge and modern scientific inquiry. Ni sa bula vinaka saka, na yacaqu ga ko Ana Taka, au via mai tagica toka ga eso na imuimui lalai me rawa ni maroroi kina.